වසවිසෙන්, ගින්නෙන්, ස්වභාවික විපත් වලින් ඇතිවෙන්නා වූ සියලු උපද්‍රව වලට ආරක්ෂාව ලබා දෙන, ඒ සියලු උපද්‍රවයන් දුරින් දුරු කරන, ඉතා බල සම්පන්න වට්ටක පිරිත් දේශනය මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබට සියලුම බලපාන්නා වූ සියලුම උපද්‍රවයන් දුරින් දුරු වේවායි ප්‍රාර්ථනා කරගෙන, ඉතාම ගෞරවයෙන් විශ්වාසයෙන් ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsatthavivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsatthaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, peto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsatta vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ, mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye, saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ, mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine, saccabalamapassaye, saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ, mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Etena saccavajjena, sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena, sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena, sabbarogo vinassatu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.